Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Isardang mo tilugan, tadong sagak, Roko! Apay ko mga isardang ko Dadaan ka din ti ulom, Roko! Di mo partakan ti agpataray! Tama nga numadisgrasya ta! Basta kumpet ka na yung bagariela, makaam mo dinan. Basta kastudinahit ka pa nagmaneho. Wag-tap no makadayo ta adagos. Roko! Anya ka kadi! Di kaag-overtake! At tatra ka masabat na! Okay, ma'am. Okay, thank you. Sige, umaya ka, Dagos. Bye. Dama, ma. Nadisgrasya na ka, no? Kasunod na ito yan. Agrobata ka, Dagos. Ay, injelot-lutok gayam. Inapay-dapan. Di computer. I-shutdown ko pa. Ay na, diyan ko na pagsusurot na raramida. Sapay ko matawan ti Dakis ay mapasama ka ni Mami. Awan ko, ma. Munre, agrobwat ka barok. Mapantay dyan syudad, itamat laan. Ha? Apay nanapan yang? Pelat mo ti papantay jay? Basta agrobwat kahan barok, wan. Saan ngamin amabalin ngagbati ka ditoy? Masapol nga ikuyog ka iti sa dinuman apapanak. Inakpan kan magpaysutin amwak adamag. Ha? Anya damag, nana? May papan ka daroko kan Ariela. Nadisgrasya da kano kat adda ita iti ospital. Allah, kat kumustada ka nun ngay, nana? Jak pay laam mo barok. Isong agrobwat ka. Ikuyog ka iti syudad. Agtalin na eda kumapay lang dito'y, nana. Uray tadamat ni tatabali ko akadwak dito'y. Saan amabalin? Alan, ingkagdigusan, wan. Kalpasan na, agsukat kan mo re. O sige, taisaga na kunti pagsukatan, barok. Umayak man lablay ay nawaw. Ha? Ay na, imbagman da nakalagip ka, Balyaw. Malaalala, subrag ka. Ay, apay, awan trabaho. Awan ay nawaw. Di off ko ita. Ay, lablay. Nadamag mo. Ay, anya adamag da ita. Dariela ken Rokaw. Nadisgrasya da ay nawaw. Ha? Kasta aya. Allah, jak amo da ita Ay, jak mo't nga minagbuy-buy ay ti telebisyon. Ay, kahit nabiyag da pa'y uno na taydan. Ay nawaw. Nabiyagdan siya. Anya? Ay, sus. Ay, kahit kumusta da nga ay. Jakab mo ay nawaw. Ay awan bibiyang ko kadagay at tao. Ay nawaw. Ay, awan ka di pa'y dapan yang. Noon daw ay da ka naun, paawid dan, Malyaw. Ay nawaw. Sige nga raw taurayak idan. Sige. Tapno makapagbanding tamat. Ay na, nabayagan nga awan banding tamalyaw. Ay, anyat kaya't mo asidaan tayo sa tiil tuto. Kompormin no anyat adadi isang lablay ay nawaw. Anya nga tanga oras sa sumangpad na panyang. Ay, jak amaw, basta ko na ititext na itay apaawid dan. Mala. Umay ka tatulungan nak nga aglutaw. Papagis-istoryahan tamalyaw. Ay nawaw, ni Munringay nga ta. Kadwa nga ta ni Panyang. Ay, anya kamutay. Apay ay anagan la ni Panyang timang mangagkukan kamalyaw. Ay nawaw. Datala nga rudin tagsangsangaw ng Panyang pay latiin kay bagbagamay. Ay nawaw. Kay, anya ko matidakis iti day tangay, Agdamag aklaing matay, nawaw. Badagay! Ay nawaw. Unay mo day tanalablay. Ay sumro manay, nawaw. Agyaman ak tanakarin kan, Mami. Mami, agpaimbag ako maadagos. Sa dino, ti ayan ko. Ada ka dito ospital, Mami. Nadisgrasya kayo ka ni Mang Roko.
Uwan. Malagip kon. Kat. Niroko. Ayan na. Kumusta? Naispalmatan iti paggan, Mami. Agyaman tayo ta saan kayo anatay. Angeli. Mami, di kay agsangit. Tama nga mapwersa dagiti sugat yo. Ay, akasto'y tinapasabag ka na kami. Di yu ay ayan ti bagiyo, Mami. Agpaimbag kayo kitdi. Diyak sa kabailan na ito'y, Angeli. Kabaalan niyo, Mami. Patib ka rin niyo kumati pakinakam niyo. Agpaimbag kayo. Ay nawaw, pudno ti damag anaya anak kaw. Adda ka no iji ospital da Roko ken Ariela. Anya? Ay nawaw, kung nagtumit ngamin ken ka anak kaw. Agpulon tumit laeng dagiti nga agasawa. Oh, anya nga ita. Maitarayan da aya, tinagbasulan da, ay nawaw. Kasjay ti rombeng kadakwada, ay nawaw. Nagasad da pay lang nga, tanagbiag da. Gungkunada, ay nawaw. Tatang, saan ana sayang ati kas dapat nagsasauyo? Saan ana sayang ati panangiroruman iti pada at tao? Sure, anak ka, ay nawaw. Dak lang amin malapdan tirik na. Taoray kasano ti kinadakas ti may sa atao. At dalat tamat karbangandang agbalbaliw. Anya ti amuyo. Amangan lumakapanunot dan. Kat pagbabawyan da dagiti nagbasulan da. Ay nawaw. No mapanunod da day taa. Ngam, panag ko na. Di da amaw ti agbabaway. When agbalbaliw dagiti at tao ay nawaw. Imposible day ta. Jackpot chen. Kumusta da Ariela, lovely? Ay, tsaka mo Sir Samuel. Ngam addadan sapay la iya ospital. Ang pulo damit lang. Ha? Saan ka kadi amaasyan iti kapsat na, Sir Samuel? Masyada. Ngam, noan niya tinagpasulan da. Ikaruda. Sa bagay matkit di Sir Samuel. Nasaya at ay may kahaan, Jenny. Kumusta ni Mami? Agpada kayo nga dapela dito ospital. Saan ako mamat kat nga umay dito Ngam binaunak ni Mami. Amok ka no, kumusta ti kasasaad mo? Pumasapol, ang makarwar kami at akos dito. Tamangan, numaarestar kami. Agpaimbag kayo pay ka ni Mami, sakay turumor dito ospital. Apay, kabailamon ayat ito makder, Mang Roko? Saan? Marikata na ka mga ikaraw, itidwasa ka. Wan tagrabe ti pa nakasugat ti sakam. Kan oray ni Mami, ado ti sugat na. Basol mo mananday ti anapasamak, Mang Roko. Gapo iti kinakaskaserom, iso na disgrasya kayo. Angeli. No kayat mo di pakamatay, saan mo kumamat na iramraman ti ina? Saan? Ang kasta, Angeli. Kabilitan, apartakak daw pataray. Tapno makadayo kami. Di kan agrason, naibagan ni Mami ti amin kanya. Kasta ka noonay ti pungtot mo, iso a pinartakam ti nagmaneho. Angeli. Awanan ti mauray mo kanyak, Mang Roko. Di kan sarungkaran dito yung ward nga ayan mo. Tabasurunakan ka. Yaramraman mo kit din ni Mami. Dandanin na tayo ni Mami, gapukan ka. Ala, ayabam dagiti kakabagyan tayo suda ti mang bantay kan ka dito ospital. Saan ka pagan ano abantayan? Ni Mami laeng ti asikaswag. Ay mundre baro, umay kanta mangan tayaon.
Sige lang, Nana Lovely. Sanak tayo mabisin. Ay, umay kakit din. Anyat orasan day. Pangaldawang. Di kagladladaw amangan. Tagungot ni nanam apanyang. Amangan no ibagan, abay-bayan ka. Madamdamak to namangan. Tanabsugak pay. Apay ay analiday ka baraw. Anyat pampanunutim aya. Ha? Pampanunutak ni Mamak, Nana Lovely. Ha? Kaya't ko kumamakita. Ngamin, masyanakan kwa na. Pudnuan na uyong idi kanyak. Nga masyanak mat. Kasla kailiw ko matan. Isumot ngamin tinabangunak ngay na. Iso kayat ko kumamakita. Ay na, baybay among baraw. Imparo pa na nga rudin kan kaasan na ka nga anak. Patpat gaklata. Nga oray saan nga iso tinagtaudak. Nana, Anya? iso apasyaran ta ko may di ospital. Nay na, urayan ka ni nanam apanyang. Taiso ti pagpakadaa mo ray. Saanan ang masapul ang mapankapay la sa ospital, Monre? Kaya't ko ang makita ni Mama. Di kagdanag. Ta sa anak mo't abas tamadangran ni Mama. Ta naka-ospital met. Kalpasan ti inararamid na kan ka. At dapay laganas mo amang sarungkar kan kwa na barok. Uwan kay sumot lata tinabangunak nga inak. Inpatag kulat tamot ni Mamak, Nana. Pamilya lata ti pangibilbila nga kadakwada kini Manang Angeli. Kunak man no dimon kayat ang makita ida, Monre. Nagbaliw ti panunot ko, Nana. Barang simming putan ni Mama. Itata na ospital. Monre. Iswa please. Kuyugan dak ko Mama paniti ospital nga yan da. Ay, ladingitag. Ngam saan kan apalubusan amapan ichay, Monre. Sigurado nga ay wanda ka manan. Kat amang ano anya manan ti ipapaaramid da kan ka. Ha? Apay nga didak palubusan, Nana. Saan ka kadyamasyan kanyak? Maasyanak kan ka. Iso asaan ka palubusan amapan ichay. Nana panyang. Lading itak at talaga barok ha. Ang sapay kumata saan mo apanunutan nga ingatan wano imimutan ka. Basta siyak, pagsaya atam amin apang panunutag. Kat patsik ama awatam to ti amin, no apay ngar aramid ti kastoy kan ka. Angeli. Ayan mo. Paingad na pulis dito'y ward. Ngayan ko. Angeli, iha. Ayan mo. Mami, nagatang ko na diti agas yung. Paingad na pulis dito'y. Kinasarita dak itay dagiti kakadwada a pulis ijarwar ti ospital, Mami. Apay ka no. Bambantayan da kayo. Anya. Uray ni Mang Rocco, Mami. Adamot mang banbantay kan kwa na a pulis iti ward nga ayan na. Anya. Kaya't mo asawan. Saan ang mabalin at Chili? Agawid tayo no kastamot laang. Mami, saan nyo pa'y akabailan ti Baguio? Kabailakon. Agawid tayon. Diyak kayat ti kastoy. Diyak kayat abambantayan nak dagita pulis. Wisit dagita pulis. Mami, tangiwat yu. Agtanang kayo kuma. Papanawam dagita pulis. Saanak a komportable dito ospital. No adda pulis ang makitkitak. Allergy ti matak dagita pulis. Awan karbangak amang papanaw kadakwada, Mami. Adda ako mapsutak. No makitkitak dagita pulis dito'y. Papanawam ida iha. Pangaasim. Oo, sige. Tapadasat ti makisarita kadakwada, Mami.
Yes, di pa may anda ka da Ariela, anak ka, ay nawaw. Kaasi damat nga rod ano kas tatang. Kaasi nga, gunggunada ki dia ay nawaw. Apay, edi imbalod data na asyandaya ka data, alaman ay nawaw. Katno dagdani data pinatay. Iso nga ikaro damat ita tinagbasulan da. Ay nawaw. No da kasakla tao akat. Naglaka ko mati mapanmang patay kadakwada i ospital. Tawan apuros tigaway dan ay nawaw. Tatang, anya kay kadi. Saan ko maatila pampanunutan nyo? Isu nga rod anagasat da ay nawaw. Tanasing petak anak kao. Tantanida ta pinatay. Isu nga ita, ikaro dati basol da ay nawaw. Apitin da ba't impalakam da iti padada atao iti kalabas ay nawaw. Tatang, Kasla kayat ko ti mapan iti ospital anak kao ay nawaw. ha? Papanan nyo iji ospital, tatang? Inakman sa rungkaran da jeng Ariela. Kastamot ng da jaro kaw. Ta inakman pagsasawan ida iti sana malamlamot ti asawa na kaw ay nawaw. Ay natatang, no kastamot lang ang tigagarayo iji ospital. Saan kayon amapan? Anak kaw ay nawaw. Masurunak lang amin kadagidya at tao. Gundaway ko kumada ito'y kahit aramidak mat kadakwada ti inar aramid da kanyak iday. Tatang, saan anasaya at ti agibalas? Wen, amok day ta anak kaw ay nawaw. Iso na laeng tadyak mat nga roden maliklikan ti makaugat no kwa ay nawaw. Ay na, kasla kayat ko ama pantong patong pain ida ay nawaw. Ala ni tatang, baybayan nyo lata kadiidahan. Saan abale, kasaan mat siguron ang makapaluspos dagijay. Nakabantayan dagiti otoridad kadakwada. Uwan mat ki di Rumbang laeng, ta ikaro dati nagbasulan da. Awanan da talaga iti baeng. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pero kong tumawawa. Hello, kanakan. Ulitan. At dito yung ospital. Anya? Apay? Anyak napasamakin ka? Nadisgrasya kami. Anya? Kay, kumusta ka nga? Kasapulan ka. Ulit ang palim. Oh my God, dito yung ospital. Taawan mga sikaso kanya. Anya? Gosh, anak, ulit si Kalag, inamnama ang makatulog kanya. Orayan ka dito yung ospital. Sige nga raw, kanakan. Sa dino nga ospital tayo niya. Taumayak adagaw, kanakan. Rukot yung awag iti cellphone ni Mami. Hello? Ariela, Nakaturog ni Mami. Apay, anyat ibagam? kumusta ang man ni Mami, Angeli? Kastoy nakapsot lang ta. Makitam ita ti bunga ti aramid mo mang Roko. Naisagmak kayo. Gapo iti kinatangkan ti ulom. Angeli, tinapman si Terenpay. Disgrasya tinapasama kada kami ka ni Mami. Agyaman tayo kiti, tasaan kami anatay. Sigurado. Apaman ang makarwar kayo kan ni Mami dito ospital. Sigurado ang pagbaludan ti pangidiretsuan da kada kayo. Saan pingi palubos ang mabalot kami, Angeli? Ha? Anyat kayat mo asawan? Ipamuspusan mi ka ni Mami taglibas. Kasano ko ma? Kat amumot asaan nyo ang kabailan ti Bagiyo? Angeli, Nakapsot pa'y ni Mami. Nasakit pa'y laang dagiti sugat na. abada kami lang. Tauresak. Dapat makagarawan na yung bag. Nasakit ang itiso. Ngamti kag
tanang Anjali. Padyag, malusutan mi kan ni Mami, dagi di mapaspasama kita. Jack, amo no anya ti panunutat mang Rocco. Kasanon ti kinabak nang ni Mami, numabalon. Di ka mapukawan itinamnama kung nakmatan, Anjali. Agpaimbag kami kan ni Mami. Kat intong kabahalan binti pangimi. Aglibas kami, adwa. Jack, kayat amabalod ni Mami. Jack, kayat mang Rocco. Sana mapalod ni Mami. Basta ikaguman miti aglibas. Wen mang Rocco. Kadyak lakit di itulok amapan iti sabali ti kinabak nang ni Mami. Para kan kwa na lang dayjay. Awanan ti sabali pa'y amakatagi ko iti dayjay. Ni Mami laeng, mang Rocco. Monre, kumusta ka? Mayat, Uncle? Adda nagbaliwan ti panagbalikas mo, Uncle. Wen, Monre, sini Apo. Inutan ti panagkibag ko. Nasaya at ano kasta, Uncle? Kumusta da mamam? At dadapay la kanu di ospital. Apay, di mo mapanpasyaran ni mamam di ospital. Kaya't ko ati mapan. Ngam saan nakmat apalubusan ni nanapan niyang. Amahan kanunudakas ti mapasamak kanya kijay. Sa bagay, gusto ni nanam apan iyang barok. Delikado. Iso saan ka pa'y larum-rumwar? Wan, Uncle. Kababain mo't kininanapan niyang. Nutob ngarak ti kayat na. Sapay nakasingsingpat mo't kanyak. Owen, Monre. Talaga nasingpat ni Paniyag. Awan, timbakor na kenkwana. Wan nga rod, Uncle. Ungayam, Uncle. At ako madamagak. Anyarita, Monre. Adda ngamin na ibaga ni Mama kanyak. Pudno ka di asa anak nga anak ni Mama, Uncle. Iso ang pagkaskasaran na kami idiki ni Manang Anjali. Saan kami kanumot ngagkapkapin ano? Sa bali kanumot ti inak. Aniya. Pagpaiso ka di dayta, Uncle. Sungbatan da kuma, Uncle Samuel. Owen, Monre. Pupudno dayta. Sino ngay nga rod ti inak, Uncle? Pudno ka di anatayan? Didak mo, Barok. Tadak mo't lakitan kanam amok tinam. Anya? Basta amok asan ani Ariela tinam. Monray! Sir Samuel ay nawaw. Ay, ni Tata Malyong. Mabait lang, Uncle, Lokataktiri daw to'y silidyo. Urugan ni Uncle Samuel, Tata Malyong. Hala, may bayantan ay nawaw. Tapno makainan na. Nabannog siguro ang nagsasaaw. Si Kaman ti damagak, Tata Malyong. Amangan no amom no asino ti inak. Ha? Ay nawaw. Ngamin, ti imbagan ni Mama kanyak. Managdakdakas ka no ti inak. Iso a pinatay da. Ay nawaw. Saan akasta timbaga day di papam kanyak, Monray? Ha?
Sigun iti istorya day di papam kanyak ay nawaw. Saan nga isaw tiligal nga asawa na, Barok? Ha? Napintas ka no ti inam, Monray ay nawaw. Nagbalin ababaonen da papam ti inam ay nawaw. Ket gapo, tasaan da maadaan iti anak iti asawa na. Nagsaritaan da kano iti inam, ay paayan na ida iti anak. Bayat ti panaglabas ti aldaw ay nawaw. Na-develop ti riknada adwa. Aging ga ang naginayat da. Aging ga ang nagsikog ti inam. Ket idimpas ngayon na ka, pinapanaw meten ti asawa ni papam. Iso ang nagbati kay ti mansyon ay nawaw. Basta gayam, Tata Malyong. Wen Barok ay nawaw. Ngem ko na day di Sir Louis itaw. Inayat na ti inam. Naginayat da adwa. Ngem gaputa saan amabalain, tadaket nga rod asawa day di papam. Kapilitan na pimanaw ti inam. Ngem kiday, inikkan na iti dakil agatan ti inam. Apang rogyan na ay nawaw. Tata Malyong. Ket manipod iden. Saan na nagpagpakita pa iti inam, Monray? Tabi nalaagan ka na o tiligal nga asawa ni papam ay nawaw. Ngam iti saan na nagbayag, nagsakit ti asawa ni papam, ket naadaan iti kanser, nga iso ti impatay na. Anya? Wen Barok, ket kalpasan ka na o ti sumagmamano a bulan, namam mo ni papam ni Ariela. Kaya't nakanaw ti makailiw-liwag iti papatay ti asawa na ay nawaw. Iso ang nakikayam ni papam kini Ariela, tapno adda ka andi ngay na. Ngam, sinulisog mat kanon ni Ariela. Iso tinagaram kini papam. Aging gasimang puteng ijay mansyon ay nawaw. Insang put na ti bagina, nga oray saan kanumat nga inayaban ni papam. Anya? Tata Malyong, panagkunam, si bibiyag pa'y nga tati inak, kung sa dino nga tati pakasaraka kun ko ana. Ay nawaw. Ay, jakmet nga rod amaw Barok. Tadi na mat imbaga, ultimo tinagan wenno oray ladawan lakuma. Anya? Sapay lakumata si bibiyag pa'y, Tata Malyong. Kat ikarkararag kung agkita kamin to kumamot laeng. Mala, ay nawaw. Bayam, tatumulong ak amang ikararag iti dayta, Monray. Maroko, Angeli, apay nga imay ka, diti ward nga ayan ko. wen, taumay ko ito day ti apagiwar na. Aday ta, basaem, tasikat ti headline dita. Sakmot nagpaisot eh. Tiawanan ba inak Cleopatra? Nagpudnudan iti kadtuan na katalag. Kasano da ito yan? Wisit. Kadakan. Anya day tapinisang mau. Pagiwarnak mat. Wisit. Daya Cleopatra. Ulit nagbalik. Inaraman na ko niti kaso na. Ha? Ayop ta. Niti kadwa na katalag. Ayop ta. Kadakan. Di ka unay Amakan lumapir sa dagiti sugat mo. Kasano da ito yan? Ulit ang balik ko. Kasano? Ay nawaw. Rumwarin ti bulok da jaro ka. Heh. Nanayunan ti basol na panyang ay nawaw. Ay, wan nga rod. Addaman ang rimwar akaso na. Maipapan iti marijuana. Ay nawaw. Nakarkaron no agdarom ni Samuel. Kapo iti danda ni panang ipapatay na kenkwana. Ay nawaw. Wan
Malungsot iti pagbaludan da ya tao ay nawaw. Dimtengan ti panawan tapno ikaro da dagiti nagbasulan da. Wen panyang ay nawaw. Talaga nga awan ti agnanayon adakis nga aramidan niya, panyang. Agpatingga ti dakis nga aramay day nawaw. Wen amalyo. Kat nagasat ti tao no adapay gundaway na makapagkindaw iti pamakawan, iti asino man ang nagbasulan na. Iso ang nagasat ni Rokaw. Taure kaskasanaw. Makapagpakawan pa'y iti Diyos. An kaday ay nawaw. Wen no, mapanunot na dayta. Ay wunan niya ay nawaw. Kasla di namat amo tagkindaw iti pamakawan day gay. Malyong. Ay nariye lang ay. Naimbagtasan na nairaman iti kaso ti marihuana ay nawaw. Ay, hadyak amo. Ang amno kadagitoy. Hindi pa'y laro ko tinairaman iti dayta. Sa bagay. Ay nawaw. Abangan ang susunod na kabanata manan Ay nawaw. Ngampanyang. Kasano nga tamat tindamon rikan anaya? Ay, saan pa'y laday ta ti panunutan ta itamalyong? Makauray day ta banag. Kan maysa, nagsinadahan saan ka day? Ay nawaw. Kampay idila pa nagsina. Malyong, kakaiso na makaliplipatan ni Monre. Ay. Iso apa nga asim. Di mo kuman ipalpalagip kan kwa na ti maipapan iti dayta. Aging gayta, kasla makitkitak pala ang ni Uncle Samuel. Oh, jak malipatan tinakita ka nakalukan iti taksi. Kaduwangan ni Nana Labang. Apa yan nagkuyog ta? Agam mo ka di dagiti dua. Oh, talaga saan na ka makain na. Sa dino nga tatipang sa pulang ka ni Nana Labang. Sunggarak na nan. Lupod na natayan ni Uncle Samuel. Natay nga tamot to ni Nana Labang. Iso nagkuyog da. Ang mga no al-alyada adwa. Tinakita. Ay no, anyamot tan. Ngam no po na natay ni Nana Labang. Anya ko matimpatay na. Kat nagparaksit mo tayo bakit? Saan nagsaksak kita pulos? Ay, rumarak na lang ditiwan ni Mami. Nakaturong mat. Inakagpaangin itirwar. Tapno marelax man ti panunot ko. Hello, Angeli. Hello, at itirwar ti ospital mang Rocco. Kasta ka ni. Kumusta ni Mami? Mabanlugan sa iso asyap ti binaon na amangawag kan ka. Apay ka no. Di ka pumatayang nga awagan kan. Taawanan ti pakibiyangan kan ka. Na magpilit man ti Mami. Di na kaya't amabalot kayo. Iso adungtag ka iti baga. Sige, Angeli. Masapol ang maipapuspusan nyo ti saan nyo apan nakaibalod, Mang Rocco. Kasano, Angeli? Masapol nga agbayag kayo dito ospital. Uray na pigsa kayon ton kani Mami. Uray kabailan yung ton ti bagi. Agpangmarang kayo nagtaka no ang masakit. Anakapso, tapno agbayag kayo pa dito ospital. Anya? Sana bali, tapang publiko mat nga ospital di ayan tayo. Uray agbayag kayo dito saan ang problema ti babayadan. Dubilang laan. Sige. No kasta tibilin ni Mami. Ay, agkapsot ni Mami. Kapoy ti ka papanunod tayo at kakanataparikot ita. Saan pa yan ang makapangpangan? Pilpilitat laang amangan. Ala, ano sampay lang ni Mami, Angeli? Tapaman nga gimbag kami. Sumubot kami tukan ka. Awanan kinamnaman. Nang runakan ka sa agrurutapon dagiti kaso. Kinuntak ko ti abogado. Ang patulong akin ko na. Anya? Si Kalaang? Kasanungot ni Mami? Doa kami, siyempre. Sige nga Rod, tamalaw batan ti cellphone ko. Bye! Bye, Angeli. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungan kami patangatang. Ano saan nakasikaswahan ulit ay? Masapot nga pamaranga ka na kapsot unay. Tap nagtalinad kami pailain dito yung ospital. Wen, kanakar. No kasapulan asabwan na. Aramidam, Wen, Roko. ultimo remedyo dito yan. Tapno saan kami ang mapalod. Ulit ang baligo. Tsaklakit di kaya ti mapalod. Amangan no mabagtitak no mapasamak ti kasta. Mala, ipagam taramidag kanakan. Tanakasagana ang makitinulaw. Kaya't ko tirumwar. Pumunray. Ha? Ugbaan kayo kadi, Uncle Samuel? Sanan. Kabailak ti magla. Basta alalayan lak. Tulungan lak ato makter. Kan alalayan lak amagla. Tay karikatak. Allah, ang mga nusanyo akabaalan, Uncle. Kabalak. Alala. Tulungan ako, Monre. Sige nga rod, Uncle. Umay kayo, tatulungan kayo at tumakder. Sige. Tulungan na kamagal na, Monre. Ikarigatak ni magna. Basta andawang tulong kanya. Uwan, Uncle. Mala, mangan kalaang munray paraw ka. Ibusam day tamiriin damual. Uwan, nanalabli. Ay, gayam. Ni Sir Samuel nga ay. Kung nanamat apanawak itay iti ayan na. At tayo di paraangan, nana. Mala, ituloy mo ti mangan. Tain na kita. Ala, ni Sir Samuel. Ay, yan nga tan tinapasamakan ko na. Ay, sus! Inta kita yan, nanalabli. Ay, sus, Sir Samuel. Anyat na pasamakan. Ay, Anay ko, ti isa ka patong ko. Natumba ni Uncle, nana. Mala, umay katatulungan ka. Anay ko, dak makakuti. Anay ko, alablo akasahan. Ay, sus. Allah, anyangay tiramidan ta, nana. Maulawa. Ay, Sir Samuel! Sir! Ay, sus! Ay, napukaw na, tipuot na! Ay, Nanalabli, anyangay tiramidan ta. Ay na, ay unay, ay bantayam ni Sir Samuel Abaraw, ta mga yabak iti taksay, ta itaray talangan iti ospital paraw. Ay, sus! Ay na! Kumusta nga ni Uncle Samuel, nanalabli? Saan ta kanupay la mabalin ay awaid munray. X-ray da pay kanaw, no adda na fracture at ulang na. Kasimot ni Uncle ko. Ungraw, angam sa nabalay, tadatan dito ospital. Basol ko. Tapi nanawak ngamin ni Uncle. Isumot ngamin ti kayat na. Kabailak kung kunanamot ngamin. Ay nabaraw, kas di nga ro ni Sir Samuel, agpakalaing mat ngamin no daduma. Ibagbagan na kabailan ng auray sanmag. Anya nga ita. Nanalabli. Madamdamala ang ipandan ni Sir Samuel iti ward na. Ay, gayam, uray umunakan san nga agawid paraw. Ta sigurado asapulan na kamanan ni Nanam apanyang. Agungot day jay no awan ka iji balay. Iso nga umay ka, tay palugan kay titaksay, wan? Kaduan kan, nana. Ay saanan, basta umay kan, tay palugan kay titaksay, wan? Umay kan. Iya kaya't
dito sa hospital, lovely. Kapilitan, Sir Samuel. Tama x-ray kayo kanuno madamdama. Dak kaya ti agbayag dito eh. Wen, di ka madanagan. Makaawit tamot ladagos. Ay, wen, awagak pa'y gayam ni Panyang. Ta ipakamok ti kadat dito ospital, Sir Samuel. Ha? Ay, sus, nibali ko matay ta. Ay, nene, nakadumog di tabangir akam. Wen, nakaturog. Ha? Di pasyente aban-bantayan na. Ni Sir Rukaw. Yaman na ito alabugan. Ay, sus. Nakadaw. Ha? Ay na, timbalyawan dito ikamangayan. Ay, tumalikod ako. Lablay! Laba? Si Kadaytak! Ay, sus, Hoy! nabigbig na. Labang! Uy, labang! Di ka man naging tutulan. Apay nga ka nito, ha? Ha? Sir Samuel? Balik ko. Uy, Lablay! Apay nga kayo dito. Sumango ka man! Ay, kukuha. Na-hospital nga rugmat ni Sir Samuel. Apay akadwam na Samuel. Anya ti kaya't asawan da ito. Amaw ni Sir Samuel? Natural kadwak nga raw diyam ama. Anya? Apay nga raw alito'y pati nang hospital am kinukuha na. Kahit anyang nga raw. Dito nga rugmat ti asid nga hospital. Kan saan anangin na ti mabayadan dito. Win saan ang mabalin ang makita ni Ruko ni Samuel? Ha? Apay aya. Apay asaan ang mabalayin balik. Ay basta saan ang mabalin? Madaksanak. Ang mga nupatayin na, di ka na ka. Apay ngamin aya. Kan anyat aramidat ngay. Gaburak tiro pa ni Sir Samuel kasta kada. At ti mas. Pagmas ni Sir Samuel. Anya. Ay sus. Imbag ano kayat na ti agmas. Basta ipasuot mo kinukuha na da ito. Darasan, labang. Dak kaya't nga isutay ka. Sara ka makakas. Pakitambal ni ka. Di na kayat. Iso nga alamat lang data. Oh, ano tag sang pata customer? Hasikasuan nyo ida. Ito cellphone ko. Ni Lovely. Apay nga ta. Hello, Lovely. Panyan, ay taray mi dito ospital ni Sir Samuel. Anya. Apay. Anyat na pasamak kan kwa na. Ay, sorry Panyan. Nagliway natumba ni Sir Samuel. Katagan sapat na fracture ato lang niya. Pauray lang natalimu daw iginatumba. Anya. Nakuntay ka no pailaang Panyan. Kat ni Monray. Ayan na. Pinagawid ka. Imbalugan ko yung taksay. Oh, sa dino nga rin nga ospital tayan nyo ita. Dito'y kasit ka ng ospital Dito'y pampubliko nga ospital. Anya. Apay aditapay, Lovely. Ha? Sige, umayak dita. Bye. Lovely, saan akong asumrak dita ospital? Mapandaalaan na ni Samuel tayakar tayo iti pribado nga ospital. Ha? Nay, apay pailaan? Basta yakartan, awanan ta adupay asaludsod. Urayan kayon ditoy, ha? Sige nga raw. Na, apay nga tama sapul ayakar may kat napintas matin ditaw. Hay, jak mauawatan day kapan niya. Tila basta naka-stretcher. Ni Samuel. Anya ti kaya sa unday toy. Kumusta, Roko? Dahil nailabas na. Kasano? Ulit balik ko. Kanakan. Anya ti kaya asawan daytoy. Si bibiyag ni Samuel.
Isutat ta ditoy. Kwa. Roko. Jay. Ay, karupuro pa nala siguro. Ulitan, ibagam kanyak tagpaiso. Anya di no anapasamag. Di mo imbagam mapinatay po ni Samuel. Kwa. Huwag, rukaw. Lukas tangarod. Apay asipipiyag. Wah. Jay. Sorry. Saan ko napatay? Tatinukod na idigan dati ko napatayan. Apay alino ko na ulit ang balino. Ibagam anapatay mo. Iso ngayon tad kumatkan katitangtan mo. Apay anaglibak ka. Apay at di mo yung pagkakanyak tagpaiso. Wah, kaanakan. Nabutengak ngaming. Pakawanan na kumak. Ayup ka ulit. Ang yaman ka. Tadyak may makabaan. Tanunapigsak lang. Kinabil-kabil ka kumana. Sorry, kaanakan. Nangam, saan pa yan nalataw ti amin? Ulit. Napintas at tayo akong daway. Anyat kayak mo asawan. Kaanakan. Itan, di pa nang patay mo kan kukuha na. Aramidong timpangag. Tanto saan? Sikati papatay ko. Ulitan. Anya? Ulitag na. Kabailan nakapagaramitan itidakal? Awan, timigbigang agapakihan. Notob nga ramban ti pagkayatagan. Awan, tipilyak adispatsan. Ulitag paligo. Kaanakan. Imbag man, tay may ka dito ospital, Malyaw. Uy, nainawaw. Tay mawag ni Panyang. Imbaga nati kaanda ni Sir Samuel ditaw. Mas daawa ka. Kapay ang masapul ayakar ni Panyang dito pribado nga ospital ni Sir Samuel. Ay nawaw, kapilitan Taisag-sag makmumat ni Sir Samuel ay nawaw. Apay manan? Binaybayam lang nga rodan. Iso ada tumba. Sa ita, ijay pa'y pampubliko nga ospital tinang itarayam. Kat adda nga ro daruko ijay ay nawaw. Apay, amok nga ron ayang nga daga ijay. Ay nawaw. Basta may paspasubo ka labaw. Ay, saan ko nga ron ngayong gagara? Kanjakmat nga ron damaw. Ay nawaw. Talaga kide adi more aramatan ti common sense mo no dagduma. Ay nawaw. Anya, ay unay kamatan Malyaw. Unay matlaytan apa nang idadaw mo kanya. Ay unay ay. Nikit. Apay nga ron nagsangit ka ngay lable ay nawaw. Kasan ang makapasakit mo tirik na tararamidan? Di mo pa'y mapanunot mat ang masakitan na kitikas na ngay bagbagap. Ay nawaw. Amok mat nga ramatan ti common sense ko Amalyaw. Kaslay bagbagam mat nga awan amok. Amin nalat. Unay ka. Ay nawaw. Awan mat timba kakakasta Si Kaki di may. Malala. Sorry nga ro din lablay. Si Kaki di mo. Di mo lamot yung mga away na hinawa. Ay di ka nagpalusaw. Saan nga ang angaw dayjay? Seryoso ka nang ibaga? Mala. Sorry nga ro din. Sorry. Lovely. Nalabas ka mal. Kung magpay kinipanyang tasaan mo apagsawan iti kasta. Ngam siya, grabe ka mat Malyaw. Sorry nga ro din lovely ay nawaw. Nasakit tinakam ko kanya. Lovely! Na? Ay nawaw. Imarsagid mo't nanday ta lovely. Ay nawaw. Awawatik latan Tama nga no agbinulan niya oray minupusay. Ay nawaw.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa anak lakit ti anagbidot. Ni Uncle Samuel di nakita ng impalugan dahi ti taksi. Kung naktupay ka, taas ibibiyag ni Uncle Samuel. Surutot la kumaitay. Ngamjak nga balin a panawan ni Mami. Mapana kung itaya ni Mami. Taibagak ti nakita. Apay akadwa ni Uncle Samuel danana labang kanday jay abakat panyang. Anya ti kayat asawan day toy. Ay, kasta gayam ti makagapo pa niyan. Sorry jakmet ngamin ang makasta. Maawatan ka. Tasaan kumot ngamin anay bagakan ka ti dakes a plano day ti aroko ken ni Samuel iti kanlabas. Ay, talaga gayam arinukar ti panagpampanunot day arukaw. Una, iso ana saysaya at diti pribado nga ospital. Apakatamingan ni Samuel, Lovely. Ala, naimbag man kada ka pa niyan. Kasanon ngayon awan ka. Ay nalabay nabayagan anatay ni Sir Samuel. Lovely. Utang nga rutan ni Sir Samuel ti may kadwa abiyag na itaken ka. Sa anak matkit di nga agsingsingir, kadagiti na itulong ko iti pada a tao. Ngam grabe mat ngamin daramid dagiti nga agasawa. Gapo iti kinarupat kwartada. Maaramid dan ti mangiruruman iti pada da a tao. Un nga ruta. Ay saus talaga gayam nga adda ti kasta at tao pa niyang. Napatpatag ti kwarta ngam tibiyag ti pada da a tao. One Lovely. Angam ita, ininutan ti panagpuloda. Umadanin ti panakadusa da. Lukas na, saan da pa'y anak karwar iji ospital, tatang? Saan pa'y ay nawaw? Nakapsok dan sa kanupay lae. Ang mga numabayag pa'y nga agimbag dagi nga agasawa. Marigatan dalakit di nga agpaimbag. Tama siguradok ama stress dan. Gapo kadagiti pulis ang makikita da iji ospital. Ay nawaw, laki di ah. Ay, kaasi damat nga rod ano kasta, tatang. Ay nawaw, sana rumbang akasyan ti kakasya klase ti tattaaw. Ngam, makauma at tupi ko na ita. Baliwan taman ki dito sa ritahan ta anak ka, ay nawaw. Tatang. Ay kwa anak ka. Kay, kumusta kayo niya kinimon, Ray? Awanan ti komunikasyon mi, tatang. Anya? Saan na nagtitext when umaw-awag ni Monray kan ka anak ka, ay nawaw? Saanin, tatang? Apay no, sikati mo na amang text kan kwa na. Kumusta ay nawaw? Ay natatang, saanan? Kababain. Kagura naklakit din ni Monray. Ay, makonsensya akmanan anak ka, ay nawaw. No sana ka po kanya, saan ko nagbbanag akastoy ti ayan-ayat iyaw kini Monray? Na talaga ada kami tinaita ni para ititunggal maysa. Agsabat tulat patidalan mi, tatang. Sa bagay matki di ay nawaw. Ang marikrik-nak anak ko, da kayo at talaga tinaikare para ititunggal maysa, ay nawaw. Anya? Mala, tiksa mo na anak ko. Awagam no isaw, tama nga no or-orayin na ti awag mo kinkwana, ay nawaw. Wento, tatang. Ngam nasaysaya at kumamat laang no iso ti umuna nga agparik na kanyak. Saan kat asyak a babae? Ay nawaw, saan mo na panunutan day ta anak ko? At damat karbang nga mamangawag kinkwana tanubium kat nga raw. Mabainak, tatang. Ngamin napasakitak ni Monray. Banag apagsaksakitan tinakam ko. Kontra itinakam kan riknak tinaramid ko, tatang. Amuyo da ita. Ay nawaw, isungarod ako nakasikan ti umuna nga agparik na kin ni Monray, anak ko, ay nawaw. Tatulungan ka amang ilawlawag kin kwa na iti amin. Ay, oray saan siguro, tatang? Ha? Anya ti kahit mo asawa na anak ko, ay nawaw. Ikarigatak matan alipatan ni Monray. Taamang no panunutan ti tao. At itawidan na akinabak ng ti al-almanak kan kwa na. Ay nawaw. Amo matikadwan.
Nga ure idi mailidlid ding pay ni Monre, kat inayat mon saan aya. Tat, Amok mat ngay ayatem ni Monre, anak ko ay nawaw. Isu adi ka matanagan. Awan ti mangibaga iti kastakin ka. Mamati ka kanya ay nawaw. Nasaya at mat, ta nakarwar kan di ospital, Uncle Samuel. Wengarod Monre. Naimbag lakit din, ta sana grabe tinapasamak kada kayo. Wed, pasensya kayon. Tanatangkan ngamin ti ulo. Impilit ko ti rumwar. Iswa kasgay napasamak. Ala, basta saan monton nga ulitin ti kasjay Uncle. Di monton ipilit ti magna no awan kanwam. Naimbag ta saan anagungat ni Nana Panyang. Lasing pat ngamin ni Panayang. Uncle, talaga na singpat. Ngam istrikto mo't no daduma. Ha, Uray kayat ko ti rumwar, saan nakapalubusan. Di kayat na, uyugan nak. concern lang kan ka. Iswa kasjay, Monre. Di na kaya tang may sagmak ka. Uncle, Agyaman ka. Taada naman yang magipatpasigan ka. Nga uray saan na kapkapin ano. buwan matkit di isuda kini Tata Malyong. Wan, lagasat ka lata. Taure awanan ni papam. Adalah ta magipatpatagkan ka, Barok. Buwan day tamat ti pagyamyamanak kadakwada, Uncle. kumusta na Panyang? Nakapasyar kayo mat? Nakarwar ka din iji ospital ti pasyente yo? Wen balasang ko. Nakarwaran idi kalman. Kat, kumusta ni Tata Samuel? Kaasi ti apo, mayaten. Okay mati resulta ti eksaminasyon na. Awan problema, anaya. Kasta ka di, nasayaat nga rod no kasta na. Balasang ko. Nakaumayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan kan ka. Para itian niya, Nana. Jak amo. No kasano ti panangibagakkan ka iti daytoy. Ang pasensya kan. No nakibiyangak idi iti ayan ayat yo kan ni Monre. Anyat kaya tiyasawan. No malagip mo tay nag-text kan ka idi amang ibagbaga. Adi mo ko mapaldaangan ni Monre. Adi mo ko malukwan. Kanda dumapay ang maipapan ka ni Monre. Siyak day jay, balasang ko. Kat pasensya kaan, no sa anak ka nagpabigbigkan ka. Anya? Jak lang amin kaya't masakitan ni Monre. Iso a pinagduaduan ka iti kanlabas. Ti amok ngamin kat saan ka anapudno kan kuana. Iso anak ko nakidi at ingitingam anay pagtirikdam. Tama nga no saan ka asigurado. Kat sinaam tumutlaang ni Monre. Nana Panyang. Katita, pimudno day jay ana ibagak, balasang ko. Kinapudno na Nana. No amo yun ako ma. Kontra itiriknak ti kasjay ngay naramid ko. Pagpapauyak day jay ngay naramid ko. Naala. Jak matkit di bagbaga, asubliam ni Monre. Nga ornusan nyo ti bagbagiyo. Sana bale. Tanadlaw kumat, ama kailiw-liwagan ni Monre. Nana. Ulitag, pasensya ka no ape an aramid ko ti kasjay. Maasyanak lang amin at talaga kan ni Monre.
nawaw. Uray siyak anak ko. Ado, tinaklon ni Panyang kanyak ay nawaw. Mas daawak at talagang tatang. Anak ko, Saan abasta aramida ni Nana Panyang tikas jay? No awan tinadagsan ang makagapo. ay nawaw. Anyat kahit mo asaway. Kastalaunay ngamin ti panangisakit na kinimon re. Kanti na ibagayo. Nga isugayam ti kanayon amang ipan iti sabsabong iti tanamday di ama ni Monrey. Wen, anaya ay nawaw. Kasta nga raw timbaga na kanyak. Ken, jay kanayon amang sorpresa no kasangay ni Monrey. Tatang. Ay nawaw. Adan samat kinadatdatlag da Japan niya ngay nawaw. Taapay akas jeter aramidon na. Puwera angaw tatang. At dalakit dinadagsin arason. No apingar aramida ni Nana Panyang tikas jay. Anyat pa nagkunayo. Anya kumangay data arason ay nawaw. No sakla amay sa anak kao, maasyan siguro akin ni Monrey. Tauli lakit nga rodon iti ama. Ken kasjay tar aramidon darye lakin kuana. Una, ngam nalabas mat apa nang isakit kar aramidan na. Tano arigan. Dakdakkel ti karbangan nyo kini Monrey. Tada kayo tinangaw awirkan kwa na manipod ubing. Sa bagay, damat puntom anak kao ay nawaw. Ken, dapay kat na ibaga na kanyag ideya. Saan ko malipatan da dyan anak kao? Anya day tatatang. No, adda kano karbanga kamang taripato kini Monrey. Adda kano mat karbangan na. Anya? Ay na anak kao, jak matukaw da panunutan no apay anay baga na tikas jaya ay nawaw. Kasaritak to man itinalapat ni Panyang ay nawaw. Palutputek tawan ay bag. Tano masong bata na hindi mang burbur tsaka data, anak kao. Kumustan tirik nam, Monrey Barok? Ha? Panya ariknak, Nana Panyang. Tirik nam pinasakitan ni Anaya. Nasakit pa ilaan ti barukong ko, Nana. Ngam, ininot matkit din nga agim imbag ti pan nakapasakit ko, Nana Panyang. Monrey, Talaga siguro nga awanan ti patag ko kini Anaya. Tasaanan nga agparparik na kanyak. ala, bye-bye amon, no talaga di na kan kayat. Saan mo't nga rod mabalin nga ipilit mo ti bagim kan kuana? Nana, Ubing ka pa, Monrey. Makauray ti may papan iti dayta. Siguro, saan ani Anaya ti naikarya para kan ka Barok? Amangan no da sa bali ayor oray ti apo para kan ka. Manja kon Nana. Diyak kayatan ti agayat pay. Ha? Mabuti nga ko na masakitan. Narigat gayam ti masakitan. Isuasaanan. Ay pakaragsakat dayta na ibagam, Barok. Ha? Maragsakan ka? Apay ngay. Ay, ako, syempre, sikat ipampanunutek, Monrey. Kasla anak kan, kasla inaanak matan. Iso ano masakitan ka, masakitan akmet. Nagsaya at katngatan, no si katipudpud no nga inak, Nana Panyang. Ngamin, nakasingsingpot ka kanyak. Isong nalaang tanod at duma, na istrikto ka unay kanyak. Monrey, saan mo kumatagid sendar aramidag kan kawan? Para matlaan kan ka, no apay nga si istriktuan ka. Tadyak kaya at ama isagmak ka. Nana, Iso adi ka kumagumurgura kanyak, wan. Sapay la kumata maawatan nak, Baro. Inalilaw naglakayam, ulit nagpalino. Awanan kay tipain. Nagtaltalagak ka. Impagarup ko na tayo na jasampal. Ngam si bibiyag pa'y mutlagayam, ayok ka. Pakawanan na kuma. Kaanakan.
agaliptak ka ulit ang paligo. Amwem, no apa kadwa ni Samuel day jalapang. No apa nagkuyog da. Kano sa dino ti pagnanailan da. Ket no masapulam, ipatungpal mo ti panang patay mo iti day jaya Samuel. Kaanakan. Mapakawan kay tinaramid mo. Basta iti day ti agundaway. Tungpalam mat di amin nga ipagagkan ka. Naawatam. Ruko. Lumabaling. Yak ko bakayat ti pumatay. Yak kabailan nga aramidin ti kasta. Kaanakan. Ano ti kay kayat mo? Ti pumatay. Wano sika ti matay. Ha? Imbagak natan kan kay dinaminsan. Oray kabakyak. Natog nga rin natin kayat ko mapasamak. Awan pilpilyak apatayan. Ruko. Agpil ka ulit din. Ano natin kayat di pumatay. Wano sika ti matay. Ay, yak pa'y kayak ti matay ah. Ubingak pa'y laing. Kakaisuna nga awan ti sakit ko kanakan. Nung astangar, agtong palkay ti kayat ko mapasamak. Tapno saan ang may daras ti ipapatay. Ruko. Nawatam ka di, imbaga. Uwan. Kanakan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, napananti mang banbantay kan ka dito ospital, Mang Rocco. Napananti ulitag mo. At nanang ibaunak kin ko na Angel. Kumusta ni Ma'am? Dayjay, turog at turog. Matmaturog lat tantyar aramidan na. Masadot pa'y kitin nagsao. Di naksungsong bata no kasarsarita. Nalapit, mariribukan. Ano? Nang ro na idiimbagak anakitak mananda Uncle Samuel. Kadwa na danana labli kan nana panyang. Pan. No kasta, kadwada pa'y day Japan niya. Wan, iso adakkel aburburo siya daytoy. Apay akadwa ni Uncle dagijay atat tao. Ay, mapampanunot ko pa'y kitnin ti agdarom. Sino ti idarom mo, Angel? Danana panyang kan nana labli. Iso dalakit di tinangdokot ka ni Uncle ko. Sigurado kay ti dayta, Angel. Kasanon, no saan kaya maisuda tinangdokot ka ni Samuel? Masigurado nga isuda. Ta isuda kat nga rod ti kadwa ni Uncle Samuel. Panak ko na. Uray di kan agtarom. Tamang ano tinulungan. Apay ang kaslay sakit mo dagi di ababakat, ha, Mang Rocco? Aramidat ti kastoy, tapno rumor no asino at talaga tinang padukot ka ni Uncle ko. Basta dahito lang ti maipagakan dyan eh. Uray saan. Di kan agtarom. Tinapatag. Nakita mo si bibiyag paigayam ni Uncle mo. Kasaritak to ni Mami may papaniti daytoy. Tanukas kasano? Isunto ti sumarunong asikaswat. Apaman ang makaruwar kayo diti ospital kan ni Mami. Munre baro kay nawaw. Nakalipat kan samit tayo. Ha? Apay, tatamalyong. Ay nawaw. Di mo mat malagi pa yung tagpasirigi balay may baraw. Ha? Sana kun awil kami iji balayo, tata? Ha? Nangibagamat na saan ka welcome ay nawaw. Welcome ka kanayon iji balay may. Saan tata? Kababain mat kinyanaya? Di na kaya't makita. Ha? Ay nawaw. Di mo laam mo barok. Kailiw na kandi anak ka. Ha? Mabain laeng gapo iti na ibaganakin ka iday. Kaya't na kumakanutag kitaw iti pamakawan kan ka barok. Ay nawaw. Kaya't na ti agsure. Nga mabain nyo masidag kan ka. Apay ko mga agsuri. Kat awan mo't basol na kanyak.
Adda basol nakin ka ay nawaw. Dakkel tinagbasulan nakin ka ay nawaw. Ngamen, pinasakitan na ka. Ngam kinapudno na barok. Saan ang nagtaod iti kaunggan na day dyan yung baga nakin ka? Jakam mo. Ngam no siya. Inutin na maliplipatak ti amin. Ha? Apay barok. Saan mon alam di anak ko ay nawaw? Isumit nga minti mo na anang ikulasay kanyak. Pinukaw na ti ayat na kanyak. Isungay karkarigatak mo tinapukawan ti ayat ko kankwana. Ay nawaw. Saan ka di akasta barok? No laki day tamaornos yu pa'y tibagbagiyaw. Aramidin yaw ay nawaw. Ngamen, sayang tinarugyan yaw. Adda yun ang mapasamak ti kasta, tatamalyong. Ay. Manjakon, jakton agayat. Gusto ni nanapan niyang. Ikakmat iti importansya ti bagik. Masapul ka numot nga mok nga ipatag ti bagik, tatamalyong. Ay. Kun kunapay ni nanapan niyang. Ubingak pa'y kano. Makauray kano day taabanag. Nahustuan kan ititawan, Monray. Mabalin yung tagkasarkin ni Anaya no kaya't yaw ay nawaw. Please, tatamalyong. Saan nyo kuman nga ipalpalagip ni Anaya? Tagsakit lang ti barukong ko. Diyak kaya ito na panunutin ti may papankan ko na. Anya? Ay nawaw. Awan samat at talagang tigundaway dagiti duwapan yang. Talagan siya, nasa iring tirik na ni Monre ay nawaw. Ay, awan ti maaramidan ta, no talaga akasta, malyong. Ay nawaw. Sayang tinarugyan dano bilang laeng panyang. Talaga akasta. Saan nga amin a relasyon kat agtong paliti na sayaat. Ay nawaw. Kunak nga ay aywag ni Monre. Tulungak ko mati anak ko ang mga ayokin ko na. Ngamay nawaw. Adamot pride na si ka. Saan mo ang mababalaw ni Monre malyong? Ngamin nasakitan iti husto. Amumat no kasano ti panagayat na ken ni Anaya. Di na pulos ekspektaren ti kasdi nga aramiden na. Wen ngam reasonable mat tinaramit ni Anaya panyang ay nawaw. Deta ko mati kayat kong ipakaawat ken kuana. Ngam anyan, ta impatangken na matayin ti pangedeng na. No anyaman ti pangedeng ni Monre, respetuan tayo latan, malyong. Ay nawaw, wenan anyang arog ngay. Ay sayang lang tinarugyan da kina Anaya. Pasol ko matkiidi ngamin ti amin. Ay nawaw. Ay, sayang nga talaga tinarugyan da. Uray ko man, adda mangituloy, ay nawaw. Ay, kayat ko asawan, adda ko mamangituloy to. Ay nawaw. Nukas pangarigan ta aga nagdantaw. Uray, aga balayan danto. Ay, kat kitaan to, ano anya ti mapasamak iti masakbayan, malyong. O anya, kumusta ulit ay? Ada ka din nagpanagan ti erorwar mo. Awan nga raw, kaanakan. Papuisit. Di ka agpakpakita kanyak na awan ti aramidam. Ha? Ikan kay ti maoda akong daway mo ulit ay. No di mo pa ila maipatungpal ti bilin ko itilasod ti talpang altaw. Kasi kati ipapatay ko kadagitang amo ka hard killer. Anya? Pala, rumwar ka. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam no awan ti naimbag adamak na ipagam kanya. Day, kaanakan mat. Saan kumabot akasta? Di mo kumabot aramidin day ta. Ulitag na. Awan bibiyang ko nga uray ulitag ka. Pala, mamanaw ka niti sangok ulitag palingon. Ay, Patayam iti kabitan apanawan day dya Samuel. Ulitag. No di mo maaramid ti bilin ko iti lasod ti talungal daw. Sika ti kuntasan.
Rumwara Clabley, sikapay lati makaamo ken ni Samuel Tay bilin ko, saan waliplipatan. Uwan pa niyang. Siguraduam anak kasira ka na yun tigay, kandi kagpastrek iti stranghiraw. Matungpahal pa niyang. Ningay mo ray. Ikuyog mo ka di arumar. Saanan, tanda na patag nga si Kaswag. Di mo palubusan arumwar, Uwan pa niyang. Sige, patuloy ikaw na. Sigay. Naging kaita. Jaklat na maawatan tar aramidan ni Panyang. Saan na kapkapin anaw dagiti pagdagdadaulan na iti oras kan kanito na. Ay, kas kumakin ni Sir Samuel. Saan na mo takabkabagyan? Ngamno apay atultulungan na. Isudakin ni Munray. Ay, asino nga ta ti sumaruno at tulungan na. Papanan niyo, tatang? Mapanak iti ospital ay nawaw. Inak man sa rungkaran daruko, anak ka ay nawaw. Anya, tatang, ang mga noan niyo ti aramidan niyo ijay. Saan kayon amapan? No dakas matlaang tiran tayo kadakwada. Saan? Di ka madanagan anak ko ay nawaw. Awan dakas nga ramidag. Inak na sa rungkaran ida. No, kumusta ti sitwasyon da? Tapay adi damot la rumwari na di ospital ay nawaw. Ha? Ay, sapay saan kayo amakuyog? Tasumragak iti trabaho, tatang. Ay nawaw? Saan na nas ka nakuyugan nakpayanak ka? I can manage. Basta di yor aramidan ti imbagayo kanya. Ang aasiyo, tatang. Unay kan aya anak ko ay nawaw. Kun kunaklain day ay. Maiturad ko ayamat ti pumatay iti padak at tao. Saan na pulaos? Dakas kan basol day ta iti jaws. Wala. Di ka madanagan anak ko ay nawaw. Inaklakitaan ti sitwasyon da. Tatamalyo, apay nga da kayo dito ospital? Apay, takis ka day no sa rungkarak ni mamem, Angelay? Ha? Nakaturog ni mami. Nakapsot unay. Ay nawaw. Nakapsot lang ta? Nabayagdan dito ospital Nakapsot nga rod. Ay nawaw. Kaya't ko akasarita, Angelay. Ariela! Agring ka! Ariela! Ay, jay. Inayada mo ti mangriin kan kwa na Di mo bugkawan tamakigtot. Ariela! Ay, kwa. Angelay. Si kangaro din ti mangriin. Darasem, takayat ko makasarita. Ay nawaw. Pagman, ta nakapasyal ka. Manong Maliw. Ay, nawaw. Manong, una namatay. Kasla kasingputan. Nagpatadakin ni Ariela. Ako namlan kasi singputan. Ay, nawaw. Naimbagman, taimay ako nak. Manong Maliw. Milagron siya Rukaw, milagron siya Apay nga adamot manong nan asil po tinagan ka, way nawaw. Nakapsota, Manong Maliw. Kakaasya. Amangan mo dya ko nakpayag. Ay. Matayak siguro iti mabiit. Ay nawaw. Apay ngagpada kayo iti bagbagakin ni Ariela. Kagap-gapok iti ward niya ayan ni Ariela. Kat kastamot na't ibagbaga na kanya kay nawaw. Nakapsot matlakas kan ka ay nawaw. Amangan matay kami iti mabiit. Ay nawaw, saan kumapay mo't Tanay, tiyo pa'y naikaro tinagbasulan yaw. Matay kayaw, ay nawaw. Ay saan pa'y mo't agbyag kayo pa'y ruko. Pakawanan da kami Manong Maliw. Ang pagkakaasyak, isanod mo ti darumyo kontra kada kami. Pang-aasim, Manong Maliw. Ay nawaw. Maasik ako mamot kada kami. Nagpabawyan minti inaramid
pagpapawian mindagitay. Ito saan na kami laangan, ngamti ipapalod na kami, paanong maliyog. Nakapsot kami ka ni Ariela. Ay nawaw. Ala. Di ka madanagan, Roko. Napakawan kayon. Diyak kaya't nagimulay ti sakit tinakam. Iso a pinunas kung ti sakit tinakam ko kada kayo, Roko. Sorry Diyak kung mabalin niya isanod ti darom ay nawaw. Kinaputno na ni Ariela ti utak amin na ito. Nairaman aklaan. No at darum ngay darum kan paipalod ni Ariela. Ta iso ti utak amin na ito. Ay nawaw. Way Roko. Makita ti kas na mo galay Talaga ama naging bubukod ka niya. Agasim na ita. Itatamaipit kayon. Kastan ti bagam. Imamagmon ni Ariela ay nawaw. Patyan na kuma. Lakay maliyaw. Manong maliyaw. Ni Ariela ti utak amin. Guston. Ay nawaw. Urayan niya pa iti ibagbagam. Dinak maulaw Rokaw ay nawaw. Siyak pa iti kunan. I was not born yesterday, you know. Ay nawaw. Nala. Agpaimbag kayo kiden. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Nakapsutag. Sa anak saan. Ngagim ba? Ay saan ko na problema dayta ay nawaw. Uray matay kayong taon. I-request kun tao nga ikanda ti rehas ti lungon niyaw. Tapno kasla nakabalod kayo lata. Ay nawaw. Nibali ko ti umawawag Apay nga ta. Hello, Baliko. Panyang, tulungan na ko. Apay. Ang ngangabit tibiyang ko ita. Panyang, tulungan na ko ba? Apay. Sa dino tayan mo. Api-api manaw ka ijay farm. Siya gawin ti mga asikaso ti kanak at ti ospital. Delikado ti biyag ko ita. Anya? Mga asay, tulungan na ko ma. Anya. Ikalangan dyan mong nasikan. Papaninak pa ti kabagis mo. Iso asikat ti nawagan. Anya? Tulungan na ko ma. Kahit anya tulong ti kayat mo nga aramid, Baliko. Awan pandaldak. Anya. Magipandaldak kaya ko man ti palay. Pang-aasing kumaa, Panya. Di ka madanagan. Saan ko kanunungan ti mating aramid ti kanakan? Saan ko akong sinjay? Nagtaan na nga ti biyag ko. Taapay ka no? Istoryal to, Panya. Mabutil na amatay. Sige. No kasapulam ti pagnaadaan, sana problema dayta. Tulungan ka, Baliko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nawaw. Delikado taramidang Panyang. Ulitag ti managdakdakis tayo jay. Ngam apay atulunga may nawaw. Kasapulan na titulong, Malyong. Kasano no agaramit iti saan abay parbang ay nawaw. Ay delikadaw. No kastaman bilang, mairaman amay pabalod, nagtraidor. Papanawa mo ang Panyang. Delikadaw ay nawaw. Kakaisuna na talan ng tibiyag tayaw. Tawanan dagiti kibor. Ita,
Inalam manin daya balikaw ay nawaw. Malihong, nariknak met ti kinapudno ni Baliko iti ibagbagan. Ay nawaw. Iso adi na tayo met siguro lukwan day jay. O anya, maawatam ka ditimbagak munray barok ay nawaw. Wen, Tata Malyong. Kaya't ka nga minabantayan, ken numabalin, jak kayat ti maisinakin ka barok. Ngamen, jak kayat ti makabasol iti amam ay nawaw. Uray na tayin ti amam, masapula tong palit ti kariken ko ana ay nawaw. Masapula mabantayan ka, ken makaduan ka iti sa dino man napapanam. Iso ano adda pagnayo kin ni Panyang, ikuyog dakwen. Wen, Tata Malyong. Pasensya kan Kaya't ko ti agawid iti balayo. Nga mabainak kini anaya. Ay nawaw, pagbainang kumangay. Basta, mabainak. Sa anak pa nakasagana ngagpakita kan kwa na. Mala, makamu ka barok ay nawaw. Ngam siya kung ti mangibagbagabon, ray. Saan nakakagura ni Anaya? Or-orayin nanto, pa'y ti panang sarungkar mo kinkwana ay nawaw. Ha? Pagpaiso, Tata? Uwin barok ay nawaw. Pay kayat, Tata. Mabainak ka talagan. Imbasuran ako ni Anaya. Iso ang mabainak kon. Munray, agrubwat ka barok tada papananta. Ha? Sa dino, nanapanyang. Agpasyarta, adda pang ipasyarakan ka. Sa dino? Maamuam to no madamdama. Basta agrubwat kan wine. Mabalin ka di nga ikuyog ta ni Tata Malyong, Nana? Ne, masapon pa'y lakaday. Tapno naragragsak ti panagpasyarta. Uray kas di ti inaramid ni Anaya kanyak. Patpat gaklata ni Tata Malyong. Awan gurak ki ni Tata Malyong. Sige, makamo ka nga ron. Ang maapay, kaguram ka din ni Anaya? Igida mo Tanasakita anak mo't ngamin iti inaramid na. Ngam ita, saanan? Ay, Pampanunutek ti kanayon yung ay baga kanyak. Analabit. Saan ani Anaya ti para kanyak? kasta ti rumbeng. Aklunam ti gasat mo kan ayat barok. Saan agaputan nagayan ayat kayon iti may sa atao. Katda kayo matandi na ikari para iti tunggal may sa. Nanapanyang? Mala, agrubwat kanwan. Agpasyarta. Tapno mailiw-liwag mo ti dudukot mo. Apay anak kami suot ka nga imay ditaw si Kamalya. Ayan da jabal ikaw ay nawaw. Aglot-lotaw. Nagdisnudo mo't nga aglutaw. Binaybay ako na. Ay nawaw. Lablay. Di kay agtal-tal kiti da ja tao Tamangan no sa bidungan nati kananyaw. Apay mo't akas na tibagbagam. Kat siming pato pa ini balikaw. Naggagat pa'y nga ibabaaw. Ay nawaw. Agin sisingpot Bantayam ni balikaw Amangan no pagaramidan na itidakis ni Panyang. Amangan no gundawayan na. Amok ken marikrik na, lable. Limit akras na ni Panyang. Isu siguro nagpilit na makipagnaid ditoy. Taada nang isit a plano na kini Panyang ay nawaw. Ay na, agat atap kay tiyangin. Imposible matdaytan Traidorin nakit din ni Panyang. Katpadak nga doon ti utang nanay bag anakam kuana. Di mo laan mo alablay. Saan nagpapada ti panunot ti tao ay nawaw. Pulida balikaw ti dakis ti aramid na. Iso asigurado nga ag-traidor to day chay. Saan man at tila pagat-atapam? Kan may sa, anya ko matipakarikutam aya, no kras nan ni Panyang. Awan magdakas na, no ag ginusto da. Ay nawaw! Uray ang piang-piang ti langit kanda na! Jakto'y palobo sa mapasamag na ita! Ay nawaw! Naguray ka man, Malyaw. Makadkadlawa ko na. Apay akasta ka. Si kansama, itagkursunada kini Panyang.
Agim imon ka kinibalikaw. Basta ka day Ha? Ay nawaw. Anyang agim imo na sa asawang matlable. Ay aklo nam nga minan mayaw. Agim imon ka kinibalikaw. Agim didi ka pay lang. Ay nawaw. Kahit apay nga rod niya agungit ka ngay. Ay sa anak nga gungat. Ibagbagak lang mayaw. Ay sinalbag ka kitday. Ay nawaw. Nay, naruko. Hello, kanakan. Sa dinotayan. Unam mo ta sa anak at pagpakitakin ka. Aging gajak may patungpal tibilin mo kanya. Kat, kapunta ka sa dyan, di magkagat. Di ka man talaga ramid ito bagas. Di mo ni pamuspusan ka amin, kasta ka niya. Kaanakan. Ikan ka pa iti sumagmamanong aldaw. Basta ikarim matong palong tibilin. Tao pray sa dino pa iti paglamlam mo na. Di mo to may tarayan ni patay. Di na kumamit but-but ngin kaanakan. Saan ka but-but ngan? Ipagbagak lang di mabalin ang mapasamak. Isong agaliptak ka. Bye. Ay. Unayin tayo ko. Nakabut-butang mo, tikas niya ngay pagbagana. Ay. No talaga ada ka sa katao. Nagpintas ko matay ito akong daway. Dudua kami kini Sir Samuel dito silid na. Nakaturog. Nalakalaan ti pananggodas ko kinkwana. Nuda ka sa. Jak mengawd ka ba ilan nga ramidin? Ha? Nakariingay. Balik ko. Alias, ararawinan, ipisilid ko. Awan, sir. Banbantayan ka. Amok. Aldada ka sa plalom. Pinilil na kakadima ng nero ko. Uwan, aklo na. Pinilin na amang gudas king ka. Jak ka ba ilang naramidin day ta? No talaga mitlaada ka sa katao. Hindi pa ila ko mga inaramid ko day ta. Isuadi ka madanagan. Jak ka ba ilang ti pumatay. Jak kaya't nagbasol. Nadagsin na basol ti kasta. Balik ko. Isu nga dak dito ta intarayak ti kanaka. Siyak mo ti papatay na. No jak aramidin ti kayat na. Isu nga limengak dito. Kumusta kayong ditoy? Ay, nasayat pa na. Amuda kayo mat dito yung restaurant na napanyang. Uwan barok. Ayan ni Malyong. Antay Jeruar. Ala, baybay ampay laang ni tatam Amalyong ijan. Umay ka, yam ammo ka kadagiti empleyado ditoy. Ha? Tapay ayam amunak nana. Basta umay kahan, kaya't da ka makita ditoy. Iso ayam ammo ka kadakwada. Awan samit at talagang tinamnamang agsinobyan kayo kini Monray, anaya. Ay nawaw. Bayat ti panagpasyarmi kada Monray. Nakasalitak manan. Indarirag ko manan ti may papan kada kayaw. Ay nawaw. Ngam na ibaga na kanya. Adinan kayat ti agayat pay. Ay nawaw. Nasakit man para kanya. Ngam awan ti mabalin ko, tatang. Apay no si kalaangin tumasidag kan kuha na anak ka. Tagkid daw kay ti pasensya. Ay nawaw. Amangan nga men, no pampanunutan na asyak laing ti mangibagbaga iti kasjay. Imbagak nga men na mabain ka nga umasidag kan kuha na kay. Ngam talaga ngayon patangkan nanti pangidang na anak ka. No mabain ka kano kan kuha na, ad-adda kano pay kan kuha na. Ay nawaw. Kinapudno na, tatang. Idi pay laang. Kayat ko ng asit ka ni Monray. Kayat ko tagkid daw iti pamakawan. Nga mabainak.
Gapo iti pa ng pasakit ko kan kuana. Ay nawaw, awan pa pananday ta nga ayan ayat yo no pride ti pagaryin yaw anak ka. Tatang, Saan aya? Ano na pasakitam ti may sa atao? Kat nasaysayat no si ka mismo ti umasitit kan kuha nang agkid daw iti pasensya. Uy no sore, ay nawaw. tatang, Masaya nga naklangamin iti narugyan yo anak ka. Iso ano mabalen, si kalakoman ti umasitit kan kuha na, ay nawaw. Aw-awatem latan ti sitwasyon ni Munri anak ka. Ipagpagapom iti kinatao na, ay nawaw. tatang, saanin amasapol. Tamang ano panunutan ti tao asabali ti kamat ko kan kuana. No kasta ti aramida. Ha? Ay, Amang ano panunutan da ati kinabak ng atawidan na ti kamkamatat kan kuana. Banag asaan matapod no. ay nawaw. Asino kumamat ti mangbagay ti kastangay? Kan may siya. Padasin na tagsaw iti kasta, tasak tagsaw, ay nawaw. Tatang, anya kay kadi. Atap ko lang. Di tay amo ti panunot ti pada tao. Isabay-bay anyon. No talaga ada kami ti agkagasat. Agsabat tulat ta ti dalan mi. Tatang. Beli ka. Pudno ay ako rusunadam ni Panyang. Ha? Ay, anya ka din day tangay pagbagabit. Sika, lovely. Into na makangagking ka. Ti saludsod ko ti sung batam. Ay, awan kinapurno day ta. Awan ba't dakis na? Armum kit dahin palikaw. Ha? Nasingpad da jay, managtulong pay. Armumaw, tamangan lumaagaw ti sa balay. Ay, atal na ka man. Mariribu ka na. Adaw, ti pampanunutan. Isu mabaling ka day. Saan ada kita ti pagbagam? Si ka nga ti type ko para kan kuana. Si ka ti maibagay kan kuana balikaw. Ay sus, narigat ti maunaan. Nagasat ka, ano kaya't nakanipan niya? Ay, atal na ka kuna. Pangasay, lablay. Mariribu ka na kung naklangarudan. Ada problema. Ay yaman nanday ta problema, maya. Saan ka mo't ang maibusan iti parikot balika? Awan lakit parikaw, ibagpagam. Wen nga raon. Jakman mo. Malasak samit anay para suwat ito lubong. Anya? Ngamen, tay namnamaag ang mga sakit kanya. Kaanakak payamis mo. Ngam, iharuminak mo. Pagbalinin a kriminal. Kit no jak may patungpal ti kayat na. Patayin nak mo. Di ka dirukaw, ibagbagam balika. Wina. Asino pa'y kumangay? Ngay na, balikaw. Awan ti rumbang nga pagbutngam. Tawanin ba ilgi ka anakam. Kan may isa, addan pulis anak kabantay kan kuana. Makaaramid pa'y ay iti saan ama iparbang dayjay. Awanan, balikaw. Ay, di mo lamumit ah. Labang. Ado, ti kontak na itirwar na yan. Anya? Kay, apay, mabuting kaya amatay, balikaw. Ay, manyak mo ta. Kakaiso na ngawan sakit ka. Nagmayat tagbiyan, labang. Anya, kumusta ti panagpasyaryo ka dananam apan niyang munray? Mayat-mat, nanalabli. Iso na lang taaging gaita. Mas dawak pa'y lang. Ha? Apay, anyat pakas daawan baraw? Apay akas jay. Amin anapanan mi. Inyam amunak ni nanapan niyang kadakwada. Ada nang nagkungay bagada. Agkakaingas kami kano kininanapan niyang. Imalak kano launay kan kuana. Anya? Apay nga takas jay, nanalabli. Ay na, baraw. Saan asyak ti pagdamagam? Tadyak mo't ammo ti isungbat ko dita. Anyat amok ngay dita balaw. Kun... Winmat ngan kayso. Agkakaingas kayo kinipan niyang munray baraw. Apay nga tangay, nana. Ay, nakamo nairanran nala siguro, baraw. Ay tinasaya, damagam to kininanam apan niyang. Amangan lumasungbatan na dayta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode,
Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Oh, anya ngay. Di pud no timbaga kada kayo as ibibiyag pa ni Uncle Samuel, Mami. Oh, kasano anapasamak tekas jay? Kan apay akadwa na day jay alabang. Diyak mo, Mami. Oh, kayat po ang makasarita ni Rocco, Angeli. Mabit lang tawaga. Kasarita yo, Mami. Uncle Samuel? Ha? Agluluan ni Uncle Samuel? Uncle Samuel, apay ngagsangsangit ka manan? Monray. Barok. Umasitig ka man. Takayat ka nga ako, Barok. Pag-asim. Ha? Sige, Uncle Samuel. Antay ta. Hinarakop ka, Uncle. Monray. Pagawadan na kuma. Di nagpagulimahin de konsensyak. No jakag puno, iti masol anaaramin ko. Dakat ti masol ko kanya. Kangoronaan iti Diyos. Ha? Anya ti basol mo, Uncle Samuel? Basol ko. Ti palagbalin mo, analiday. Itinaunday panawin. Ha? Basol ko. Luapay nga inul-ulpitan na ka, Dariela. Roko kan atili. Tawanan ti tao. Amang isaksakit unay ka. Dahil di papam. Ha? Apay? Si kakaditi nang bilin kadakwada? Tapno ulpitan dak? Uncle Samuel? Monray. Pero pagkawanan ako ba? Song batam ti saludsud ko, Uncle. Tasan ka mawatan? Si kakaditi nang bilin kada mama, amangulpit kanyak. Isungag kidkid daw kay ti sorry, Uncle. Saan akasta? Baro. Ayabam ni nanam apan niyang Monray. Pag-asim. Sige, Uncle. Mabitlaan. Samuel, itay pa'y laso manangit ka. Gamdi ka matlaag saon. Apay ka de. Itay pa'y ngagsangsangit ni Uncle ko, Nana. Ay, Paniyang. Kas pagsubad ko, iti kinaibag mo kaniya. Panawinin. Tapnoy bagakon ti agpasukan ka. Nasaya ka na yatao. Isuasan arumbeng. Nga agiliman akan ka, Paniyang. Konsensyak ti kalaban ko. Rojak ipon nun na ito'y anang basulag. Ha? anya na ita. Samuel.
nakasagana ako na manusa. Ipabalod ang nung kasapulan. Basta guli maganting konsensya. Nakasagana ako na mabalod. Apay ngaya mabalot ka, Uncle. When tatagasag nagtagas sa katao siya di magagapo nuapay anagbarag ka anakakaasik barok Amin. Amin. Ngamin, anya, Samuel. Amin. Siya ilang patay itinay di Papa Monre. Pagkawanan ng kuwa. Diyos Kas itinakunakon nakasagarang amanusa. Ikarok tinagmasulat. kunak tupay kat. Nga adta madugtalak. Iso ang nagpursigi ak amang tulong kan ka, Samuel. Husto tinagparik na kanya. Apay ngayon naramit mo tikas Jackie ni Papa. Uncle Samuel. Si kamot gayam ti kriminal. Apay, Uncle. Anya ti basol ni Papa kan ka. Apay pinatay mo. Di ko lang nasyan matunkin ni Papa. Apay pinatay mo, Uncle. Apay! Kapuwede kwarta, Barok. Isuwa na rabing kunayta. Nasisira pa itinagkilagatan. Nga-enjaya kanyang darugo kanariela. Anya ti kayat mo asawan, Samuel. Isoda, tilang bilin kaniyak. Tapno patayek dahil di Luisito. Anya. Isoda tipuon amin na ito'y Diyos ko. nabili naglaing. Apay ngayon naramit to tikas to. Agparbang ka mong Barok. Ay, Darasam tatamalyong. Tudong no sa dino ti ayan ni Mama dito ospital. Ijay banda Barok. Ay, nawaw. Naglami isti na kulap mo. Nay, dagijayan Daryelakin Angelay. Ayop ka gayam! Ayop ka! Munre, agyaman akta si Marong Karka, iho. Kailiw. Kriminal ka mag-gayam, Mama! Anya ka din dito nga ibagbagam ka ni Mami, Monray. Tanangam di pa nagsasao, ma. Kunamlan asino kamot na nakalalay nga nagsasao. Nakarit ka na. Pinatay mo ni Papa! Ha? Ha? Uy, Munre, sana tila ibagbagam. Di na kumamot irubo. Aklo namun ngamin! Pudno ti magbagat! Pinatay mo ni Papa! Pinatay mo! Ray, ang bulimag ka. Di nakapagpong tuton ditoy. Di mo amuti bagbagam. Aps! Ay, nawaw. Si Kati di na mo ti bagbagan na Angelay. Ado ti saan mo nga mo apalimad tinam. Ay, nawaw. Iswati ka kundi laing amang bugbugaw kini Monre, ha?
Tanwararigan, isutibos mo itanay, nawaw. Anya? Ha? Imbaga ni Uncle Samuel tinaramid siya. Isa na sakit tinagam ko. Imbilang ka nga inak. Asawa na kamutay di papak. Nga mapay pinatay mo. Apay! Monre. Ay, nawaw. Awanan tinusok yung ita, Argila. Isuwa aklo na mong tibasolyaw. Da kayo kinirukaw, ay nawaw. Monre. Iyo. Pakawanan na kuma. Pakawanan ka. Ang lunag tinagbasulak. Basta pakawanan na kuma. Mami, anya ka din dahil magbagayo. Anya nga aklunan nyo. Awan basol yo. Ada, iha. Dakal tinagbasulak. Saan ako na makapaglibak? Tamismon ani angkel mo tinangibaga iti kinapudno. Anya? Apay! Apay, naramid yung tikastoy, mama! Nakasingsingpat ni papakata kayo! Apay, pinatay yo! Apay, mama! Pakawanan na ko, mamon re iho. Awanan ti abok nga ibaga. Nudit agkin daw iti pamakawan. Awanan ti rupak nga isarang ko kada kayo. Isu apakawanan dako ma. Nauntay pa naman, nagsagsaga pa. Kapoy iti kawan ni papak. Nasakit di papanaw na ititanak. Ngam nasagsakit tinamwa kita. Asikapay gaya mamismo tinang papatay kinkwana. Kriminal ka, mama! Awan pusom! Awan asim! Sir, saan nyo kumapay apusasan ni Mami? Iyawit ko kumapay di mansyon mi. Mami, ipagayong aming awan basol yo. Awan basol yo, saan ka di? Anjali, awanan ti lusot ko iti na ito'y. Kamismon ani angkel mo tinangibutak-tak iti amin. Diyan kaya tamabalod kayo, Mami. Saan ka panawan? Kasanuak paitan, Mami. Anjali, iha. Awanan ti mabalin ko. Awanan tinaban ko. Isu nga aklon na ko, tinagbasula. Saan? Di nga itulog ka mabalod kayo. Pangasiyo. Ladingitag, no itak lang at pakitaking ka. Kanakan. No dinis patsam ko maday niya, Samuel. Saan ko mamapasamak ita ti kastoy? Sorry, kanakan. Diyak ka ba ilan ti ipaparamid mo kanyak? Saan na mabalinda ito eh? Diyak lagi di kaya ti mabalod. Huwag niya ti mapaspasamak. Diyak ipalubos ang may balod ak. Pinusasandan ni Madam Marila. Sigurado nga isarunuda ka mo tayo numadamdama. Ulit ang balik ko. Iyawat mo ti kutsilyo ti drawer ti amisaan. Ha? Nay, apay ti kutsilyo, kanakan. Mangukisak iti mansanas ta mabisinak. Adoy, kanakan. Agyaman ang. Aday tanda kiti pulis, kanakan. Oh my God, look na! Apayin kanakan. Di na magkalin ah. Da kayo! Patasan niyo ito umasinagda kayo, polis. Tapatayot na ito at ako, babae ni Timo ko. Pumanaw kayo! No di kayo pumanaw, patayot na ito at ako. Agbilang ang ititalo. No di kayo pala pumanaw, patayot kong na ito. Kanakan. Payakas. May isa! Dua!
Pumanaw kayong kunak! Kanakan! Sana! Di na kumapit patay na! Ulitig na! Anyak! Pumanaw kayong kunak lang rindan! Maysa! Dua! Panaw! Diyos ko, nakabot-bot ang magtanday tada magtatang. Ay nawaw. Naimbaglaki din ta nakapanaw kaming kinlimonri iji ospital anak kao. Ay, madama ka na ti panang hostage ni Rocco iti ulitag na ni Balikaw ay nawaw. Ay na, sapay la kumaatawan ti dakas ang mapasamak iti ulitag na tatang. Ay nawaw. Ang mga no nagtulagan da nga gulitag dayay ay nawaw. Ha? Anyat kaya ito asawan tatang. Ay nawaw. Nung ay kampay ide, kat i-hostage na ni Balikaw. Ulitig na dayay. May turid na ayamat a pagaramidan iti dakas ay nawaw. Tatang, no sinirek ti demonyo ti panunot ti maysa a tao, awanan pilpilyan na apatayan. Kabagyan naman no saan, kabailan na apagaramidan iti dakas. Ha? Ay nawaw. Sa bagay matki diya. Kabut-but nga talagang ti kasto ang mapaspasamak. Ikararag tayo asapay la kuma. Tawan ti mairaman nga inosente iti ospital. Ala, ulit nagbalik ko. Sa labayan na. Tarasam. Papananta! Aglibas ta. Kasanak ang makataray. Iso asal labayan na. Pasensya kan nga masapol nga ito. Ko ti imo kong ititangad mo. Ay, amakan mo maiduyok mo tayo ta. Alakit din. Tarasam. Aglibas ta. Ala, umay ka nga rin. Tarasam. Di ka patay-patay. Tumaray ka na. Kita mantilay na kita tatawa. Sige, Tarasam! Kanakan! Warning shot na. Paputukan! Patasan nyo timang paltong kanyak. Taduyo kag titangad na ito alakay. Tarasam ulit ang balik ko. Masapol nga aglibag. Rukaw! Rukaw! Diyos ko. Pagkawanan ng... Rukaw! Angeli! Awanan ni Rocco. Natayan ni Rocco. Saan aron bang asangitan nyo dahi a tao? Kayo so tinangirubo kada kayo. Angeli! Pasol na amin dagito ang mapaspasamak kita, mami. Anya ka kani? Natay lang arunan ni Rocco. Ngam kagurampay lang aging gaita. Jack maliklikan. Tano amirisan ana imbag. Iso tipuon amin dagito ang mapaspasamak kita. Saan lang nga iso? Dua kami. Basol me, Angeli. Mami. Basol me ti amin, Angeli, iha. Ay nawaw. Imawag ni Atty. Bartolome Monray. Kaya't nakakano ang makasarita ay nawaw. Tatamalyong. Kaslawan pa'y laganas ko arum mo ita. Ha? Ay nawaw. Sige nga rod barok. Ibagak, kay ti sa balin tulaing nyal daw, ay nawaw. Wan tata. Kaslag kakapsutak. Sige nga rod, barok. Aginanaka pa'y laeng, Wayne. Isaganam ti bagem, barok, Wayne. Kay ti mabiit. Agsublikan ijay mansyon, ay nawaw. Agnaid ka manin ijay barok, ay nawaw. Si kamot laeng tagtawid iti sandikwaday di papam, ay nawaw. Sa anak naragsak. Nga uray adunto ti kwartak. Tatamalyong. Hala, kagangay ti kastarik na mita, barok. Takalkalpas pa'y latigulaw ana pasama. Iso amaawatan ka, ay nawaw. Munray, Barok. Kumusta ang tirik nam? Nalidayak latta.
nga oray na amuanan ti kinas sa sino tinang patay kin ni Papa. Apay ngay, analiday ka, Barok. Wana, tagmay sa akon ngagbibiyag. Awanan ti kapamilyak. Agmay sa akatalagan. Nagbindot ka iti dayta, Monray. Ita tanasulbaran ti parikot, anabayagan akayat ko amalawlawagan. Panawan matan. Tapno ibagak ti kinapunukan ka. Ha? Anya kinapudno, nanapanyang. Kayat ko amaamuam. Asibibiyag pay, ti ina. Ha? Si bibiyag ko na yun, nana? Apay, amom ka di ti inak, nanapanyang? Mabitlaan nga. Alaak tiladawan iti wallet ko. Tay pakitakan ka. Adtoy. Mingmingam anay mag. No asino, dagiti adda iti ladawan. Ni papaktoy may sa ditoy Ladawan na daytoy di ka ubingan na pailaang. Kastoy nga mintirupa na kadagiti ladawan nang impakpakita na kanyak. Sino to'y babae nga inarakop na ditoy? Ha? Kasla karuprupa mat nanapanyang. Ti baby nga da iti tanga. Daytoy pay. Kita ampay ti dadduma aladawan, Monray. Ala! Siyak daytoy idi ubingak pay. Kastoy ti rupak kadag iti induldulin ko aladawan. Ngayon idi ni papakanyak. Ala! Sika talaga daytoy babae. Akaduami kini papa ditoy. Nanapanyang. Juan Monray. Siyak dayta. Anak ko. Ha? Inawagan na iti anak? Nanapanyang? Juan, anak ko. Anak ko. Shakti inam. Pagawanan na ko ma. No na ipaidam ti presensya ken ka anak ko. Nana? Nanang ko nam. Pangasim tawagan nak iti nanang. No kasta? Si kagayam Tina? Nanapanyang? Uwan anak ko. Katapno maawatan ti amin. Dungag ka. Tay salaysay ko ti si bubukal anapasama. Tapno maawatan. No apay asan ka din makal iti tanak anak ko. Sapay lang kuma. Tamaawatan na anak. Gusto gayam dagiti imbagbaga ni tatamal yung kanya. Uwan, Monray. Saan asyak ti punong asawa day ti papam? Diyak kaya't amarakrak ti pamilya day ti papam. Iso nga imadayuak, anak ko. Impatag ko iti kastaunay day ti papam. Iso ang nagtalakak anang ibatikan kakan ko na.
tamok, no kasano ti panangipatagnakan ka, anak ko. Monrey, kaguranak ka di, anak. Saan Taim pakaawat mo mata na yung bag tinapasamak. Maawatan ka, nanapanyang. Nanang. Pagyaman, anak ko. Ulit-tagtagin daw iti pamakawan. Pakawanan nak, no naipaidam ka dati kundaway ng agdan na. Kan, pakawanan nak mat. No nabayag agundaway ti panangilimad ko iti amin. Kayat ko amam-am. Nga uray saan ka di makkel iti danak. Sikalat tati linaon ti puso kan panunot ko. Isumat lagaya makastaon iti panangyali kakam kanyak. Katagyaman Tauray saan mong imbagada gusti kinapudno. Nariknak mo ti pamatag mo kanyak. Nanang. Ipatpatag ka unay, anak ko. No amumla ko ma. Ipatpatag ka mat. Nanang ko. Agyaman na kini Lord. Tanasarakak mo't lang tipudpud no nga inak. Kan tipudpud no amang ipatpatag ka niya. Patpatgan ka unay, nanang ko. Anak ko. Patpatgan ka mat unay, anak. Ita na amariknak ti bara ti pamatag. Kanairot nga rakop ti maysa nga ina. Nabayagan nga inililiw ko ti arakop ti maysa nga ina. Tapod no nga danadakalak nga ina. Ngamtsak pulos nariknak ini Mama Ariela. Tikas iti parparik ng kanyak ita. Wan anak ko. Nabayag matan nga iniliw ko ti pangarakop kan ka. Tangkayat ko asulnitan ti adwa nagkurangak kan ka anak ko. Patpatgan ka unay anak ko. Patpatgan ka man, nanang ko. Ay, nawaw. Grabe. Grabe na ito'y anak mo, anaya anak ko. Ita, mapagsisilpo konti amin. Ay, nawaw. Isumat lagayam akas jay tinadlaw ta iti kalabis kinipanyang. Gayam. Gayam. Ay, nawaw atalaga. Katjak laim pagaraw, anak ko. Baknang mitgayam ni Panyang. Kukuha na mitgayam tinagtrabaho ka restaurant. Kanjay farm, apang ibabaw ng kanyak ni Sir Dominador ay nawaw. Nigayam Sir Dominador titaltal ka na amang iman-manihar ka dagiti negosyo na ay nawaw. Tata. Ay nanak ko, bilibag ka talaga kini Panyang. Ay nawaw. Impatag natin patawid ay di Sir Luisito kinkuala. Iso nga asinso anak ko. Asino nga iti mangipagarap abak ng gayam ni Panyang. Kat iso pa iti ina ni Monrey. Ay nawaw. Naragsakak para kini Monrey, tata. Ay uray siya ka anak ko. Ay nawaw. Ay nakamaudyanan na. Nasarakan na matlayangan ti ina, apod naw amang ipatagan ko na, ay nawaw. Saan atay ina,
Apanagin ko kunalaing ti pamatig na. Akas iti dayjay nga Ariela. Ay nawawa. Maragsakan para kini Monre, tatang. Kayat ko ang makita. Kayat ko ay arakop ti kinaragsak ko para kan ko na. Ngaman niya. Takas to'y matan kinagtungtungpanan ti ayan ayat ni. Ay nawawa. Ikarkararag ko. Asapay la ko mata maurnoy siumatlaeng ti bagbagiyaw anak ko. Ay nawaw. Diyak kayat ti mang manugang iti sa balay. Nilaeng Monre ti kayat ko ang manugangain anaya. Ay nawaw. Iso apang nga siyaw. Urnusin nyo ko man ti bagbagiyaw. Ay nawaw. Maragsakanak parakan ka Monre Barok. Saan karyag may maysa? Unangkel, addan ni nanang panyang amang kadkadwa kanya. Wen, Barok. Ket nakasagarak meten nga agpaibalod. Tay karok ti nagbasulak. Nagpakpakaasi ak ni nanang. Asanda ka ngay darom. Tamasya anak ka, Uncle. Ha? Di ka madanagan. Tasan ka mabalod, Uncle. Ngamin, kakaasi kamat. Oh, talaga, Barok. Oh, agyaman ako unay no kasta. Unangkel, di ka madanagan. Saan ka mabalod? Ni Mama Ariela ti rumbang amabalod, Uncle. Amta. Mabit lang, Uncle. Umawawag ni Tata Malyong. Hello, Tata Malyong? Hello, Monre Barok. Ay nawaw. Doon napatagagan ka. O may nagsarong kanan doon di balay. Ay nawaw, ay na. Ha? Apay, Tata Malyong? Kuha, Barok. Nakapsut ako na nawaw, ha? Ha? Masakit ka di, Tata? Nagsaranta ka lay di kalman, Kuha, kalat nga ron, Barok. Ay nawaw, ay na. Diyak pa ikat makakudkodan na. Gabo iti, kinakapsut ko na. Ala, agpa-doktor ka, Bayamon ta, Dr. Barok. Ay, diyak makabangon. Ay, nawaw. No napatagakan ka, Barok. O may nagsarong kanan dito'y palayawan. Ay, nawaw. Ay, maligata nagyagagay sa Santiagos ko, Barok. Agam no sana ka napatagkan ka. Okay lang, Barok. Ore, ayos lang. Ha? Ala, sige, umayak, Tata Malyong. Agpakadak lang kininanang panyang. Ay nawaw. Agyaman na. Tay may Monre Barok. Ay nawaw. Makapadanag kamot, Tata Malyong. Apay nga, kasta kamutan. Uwin nga raw. Ay nawaw. Tatang, agda akon. Ha? Damit gayam ni... excuse me, ha? Agpalasakit. Ay, Monre. Iluton nakman, Barok. Pangasim. Supas di kayat ko aluto may nawaw. Ha? Sige, Tata Malyong. Agluto ak. Amok ti agluto. Anit mapaspasama kada kayo, tatang. Kalaat matanti pa nagsakit niyo. Ay nawaw. Nagluto ka man iti supas, anak ko.
Kayat ko ti sopas ay nawaw. Sige, mabit lang nga ron. Anyat aramidan ni Monray dito'y balay. Apay nga da. Inayabak. Tamangan no sana ko niyang bayagay nawaw. Anyat, di kay man matag sa uwi di kasta tatang. Sopas ti kayat ko akanay. Ilutuan da kay nawaw. Sige, mabit lang nga ron tatang. Ilutuan kay ti sopas. Siyak itan Monray. Mapankan iti salad ni tatang. Saan? Tasak ti pinagluto ni Tata Malyong, Anaya? Siyakon. Iyag mo day taklo. Saan? Tasyakon. Siyakon? Siyakon. Siyakon? Ti imak. Monray. Anaya? I miss you. I miss you too, Monray. Anaya, I still love you. Nakarkarot ay kanya. Ay ayatan ka lata, Monray. Sorry, iti naibagak iti kalabas ka. Ngam kinapod noon. Saan ang nagtaod iti pusok dagijay nga ibagak. Di pa nang isinak ka. Juan, naawata kong dayta. Iso di mon panunutan dayjay. Kailiw ka na yan, Anaya. Agpadata mo na agyaman iti umay mo. Kunak no nalipatan na kon. Mabaling ayamat ang malipatan ka. Jak ka ba ulan, Anaya? Ikarkarigatan ka alipatan. Tati amok. Sana kung anapatagkan ka. Nung di kamot gayam ka ba ala nalipatan? Si kalat tatilap ko. I love you. I love you, Monray. Yahoo! Ayos ay nawaw! Abi mangon kayo iti dayo. Naimbag kayon, Tata Malyong? Ay nawaw! Nagkuna masakita. Kung naglaing dayjay, ay nawaw! Ay, hinta kayo talaga, tatang. Ala ni Tata Malyong, linuko na kami Ay nawaw! Kamaudyanan na! Naurnos yung matlaing ti magbagiyaw, ay nawaw! Ay na! Diyak mas baalan ti kinaragsak ka! Yan, ay nawaw. Ada ka no iba ka dagiti ubing ka data? Anya dayta? Ala. Agsao kayon, Anaya. Munre. Nanang, nagsaritaan min kini Anaya daytoy. Kaya't ni kumantag kalaysa. Amok ano mabalin. Diyo pa'y kaya't ang mga sawaak, nanang. Ngumsapay ko matamawatan dak. Nagkunaaya ajak kayat. Kayat ko launay basta ni Anaya ti asawaem. Ha? Agyaman na napanya. Agyaman kami, nanang. Kunakno di mo kaya't ngagkasar kami. Apay ko maajak kayat ngay. Da kayo talaga. Amok no kasano ti panangipatagyo iti tunggal maysa. Iso asike. Panawan meten tapnornosen yon ti bagbagiyo. Apay at pinayabanda ka may malyaw. Wen marina, way nawaw. Taado ti rumbang amaamuan yaw, ay nawaw. So pinayabanda kayo amin akatalagday di Sir Luisita. Taado ti bagami kada kayaw, ay nawaw. Nay, anya ngay day tamalyaw. Di panjang taon ti mangibaga, ay nawaw.
Urayan tayo pa'y dagiti dagdumaak katalag a pinaayaban na. Panyang? Apay ngay ani panyang? Ay basta ay nawaw. Maamwam tao, pari marinaw. Ala, dalusam amin dagiti harila. Gitaw, gitaw, ay nawaw. Tarimaan namat ati trabaho. Sana puro imbaga ay nawaw. Wan, malyong. Sir, kunam kanya! Awan babayin mo, awan pa'y respetom. Sir! Ay nawaw. Lala. Darasam tagdalaws, taglaba ka pa'y. Kalpasan na, agluto ka, ay nawaw. Wasingam tupay jay kutsek, ay nawaw. Kalpasan na, talusam jay garahe. Kan masahyan nagtaw. Nawatam, ay nawaw. Wan, Sir Malyong. Sir Malyong. Agsweldo ako mamot. Ay nawaw! Awan pa'y makabulan mo dito yung mansyon. Alaam ti sweldo maon. Sana mabalain. Trabaho first, before sweldo. Ay nawaw. Trabaho first, before sweldo. Trabaho first. Ay nawaw. Ay nawaw. Tagainog mo't lang ayam. Ay nawaw. Kaslag pa'y sunod siya. Sa kano may tibos si Jay Mansyon. Ay nawaw. Napandugak pa yan nagtagtagay na. Katnyari la kano. Di ba paunin ijay? Anya ti kaya tasawin da ijay? Ay nawaw. Agbalinak sa matabos ijay mansyon. Ay nawaw. Paingita ka lang agawid dito yung mansyon, Manang Angeli. Wan, tama kumikumak monre. Madama ti panang ipagnak iti papeles ko. Aga brodak. Umay ko laalaan dagiti kawas ko. Ha? Pag naudam ngay? At dagayam ko apakipagnanaadak. Ag nagkalatan dito yung mansyon? Sanan, tama ba inakon monre? Sorry pakawanan na kuma iti kinagubsang ko kan ka iti kalabers. Mababainak kan. Awan ko man ti rupak nga isarang ko kan ka. Ngam kapilitan nga umayak. Taalaak dagiti kagawaak. Sapay ko mata mapakawanak. Uwan manang, mapakawan ka. Mapaikit din na saan. Agyaman ak monre. Sige ala akong dagiti kawas ko. Tapumanawak matlaang. Tama ba inak at talaga kada kayo? Ay nawaw. Ay na, makapakilig ti panagsala da monre kan anaya. Panyang. Makapapal ti panagsala da talaga. Panyang, data ko mamay tay nawaw. Saan mo't adakis no agasawa dagiti agabalayan. Saan aya? Ay nawaw. Kung nagtupay kay atras mo ni Panyang. Lablay. Ay nawaw. Apay akilat ti kadam dito apay ka. Ni Panyang tikap apay ko itaya. Ayawanan kay tibain Maryong. Salawahan, taksay, manangalilaw. Saan nakakayat ni Panyang? Pagan ano nakakumangay? Alala. Kung kakita si kasunda kiti bisita. Sana tila pakibibiyanga may nawaw. Panawan na kita. Wan! Inasawa lang ni Munri ti anak mo. Limas to gamatan. Supladaw. Neta, ay nawawa talaga day talablay. Feeling nga talaga ay nawaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat.
Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.